Raden Ajeng Kartini adalah inspirasi perempuan Indonesia, putri bangsawan yang lahir di Jepara, Jawa Tengah pada 21 April 1879. Kartini lahir dan dibesarkan dalam lingkungan budaya Jawa yang sangat kolot. Dianggapnya menjadi penghambat majunya seorang perempuan. Kartini melihat perempuan diperlakukan sebagai makhluk sosial yang rendah, bukan yang utama, bahkan tidak mampu menjadi pelengkap. Kartini berjuang melakukan perubahan. Ia ingin perempuan memiliki kebebasan menuntut ilmu dan bisa terus belajar. Dia percaya hanya dengan belajar perempuan bisa maju dan berperan dalam kehidupannya dan setara dengan laki-laki. Lagu Ibu Kita Kartini diciptakan oleh W.R. Supratman pada tahun 1929 yang kagum atas perjuangan Raden Ajeng Kartini dan ingin perempuan Indonesia mengikuti jejak Raden Ajeng Kartini.
Thank you.